Mae'r Rhestr Enwau Lleoedd Hanesyddol Cymru yn adnodd arloesol sy'n torri tir newydd y maes ymchwil enwau lleoedd, neu os ydy chi jyst eisiau gwybod beth ydy enw'r cae neu'r graig ar bwys eich tŷ chi. Dan 300,000 a hanner o enwau, yn enwau creigian, nentydd, afonydd, ceia, trefi, pob dim. Ac dyn ni yn y broses o i'w chwytho rhyw 900,000 arall o enwau ceiau. Mae'r enwau yn dod o os ydw ei angloieithoedd neu jyst Cymraeg, ond Saesneg, Inglmawr-Maneg, Lladin, Ffrangeg, Sbaeneg, Geneteg, Feneteg, Llydaweg, Groeg hyd yn oed. Maen nhw'n dod o mor gynnar ar ail ganrif oes Crist hyd at heddiw, ac maen nhw'n dod o amrywiad y ffynonellau gwahanol, siarteri mynachlogydd, mapiau arolwg ordnans, mapiau degwm, llawysgrifau, popeth rydych chi'n gallu dychmygu.